සමරමු. මේ අන්න දැක්කද පුතා දරුව තවනි දිනේ පුතා තවම නෑ රෑ වෙලා ගෙදර ආවම ගෙදරටයි ගෙදර SLT Wi-Fi වලටයි මාරු වෙන්න අමතක කරන්න එපා. නොනවතින අධිවේගී ඉන්ටර්නෙට් අත්විඳින්න. ශ්‍රී ලංකා ටෙලිකොම් එකම රටක් එකම හඩක්. මහනුවර නැතිනම් සෙන්කඩගල මේ නම ඇසුණු සැනින් සිතට නැගෙන්නේ සොඳුරු පුරවරයක දසුන්. උඩවත්ත වනපියසේ පිල්කොළ පැහැ තුරුහිස් මුදුනින් මතුවන හිරු රැසින් මහනුවර නගරයේ අවදි වෙයි. ක්‍රමයෙන් කලබලකාරී වන නගරයට පිවිසෙන මෙනුවර මෙන්ම ආගන්තුක වැසියන්ද සිරිදළදා වදින්න යනයන අයුරු උදෑසන සිට දැකිය හැකි දසුනාක්. සෙන්කඩගල පුරවරයට අපූරු චමත්කාරයක් ගෙන්න නුවරවැව වටේ රවුමක් යන්න නොසිතන අයෙක් නොවන තරම්. දකුණින් හන්තාන කඳුවැටියේ බෑවුම්වලට අයත් දුනුමණ්ඩලාව කන්දෙන්ද නැගෙනහිරින් උඩවත්ත කැලේ කඳුගැටයෙන්ද වයඹින් බහිරව කන්දෙන්ද බෑවුම් වී ඇති සානුවකි මහනුවර නගරය. මහනුවර නගරය ඔප්නැං වෙන්නේ මේ සීමාවේ පිහිටි නිල් දියපිරි වැව නිසාවෙනි. දළදා මාලිගාවට වම්පසින් පිහිටි මේ ජලතලය හාත්පස සිසිල් කරයි. දියකාවන් පිළිහුඩුවන් තාරාවන් මෙන්ම මසුල් නිසාවෙන් වැව ජීවයෙන් පිබිදේ.
කොපමණ වෙලා බලාගෙන හිටියත් ඇති වෙන්නේ නම් නැහැ. මගේ හිත යුග කීපයක් ඈතට ගමන් කළා. ඒ සිදුවීම් මතක් වෙනකොට එලාකට පුදුමයක්වත් හිතෙනවා. ඒ කොහොම වුණත් මේ පරිසරය මේ හුළඟ මන් දන්න ඉතිහාසයට වඩා එහා ගිය ඉතිහාසයක් දන්නවා ඇති. අපි ඒ එහා ගිය ඉතිහාසයේ පරිච්ඡේද කීපයක් කියවලා බලමු. වසර 200කට පමණ පෙර වැඩවසන් වූ මහනුවර වැව ඉදිකෙරෙන්නේ සිංහලයේ අන්තිම රජ වූ ශ්‍රී වික්‍රම රාජසිංහ රජු විසින්. ඒ වර්ෂ 1807 දී. එදා වැසියන්ගේ දහඩිය කඳුළු උපරිමෙන් වැව නිර්මාණයට යොදවා ගැනීමත් ඒ වන විට ඉංග්‍රීසි පාලනයේ හිස එසවීමද නිසාවෙන් උඩරට ප්‍රධානින්ගේ නම් නුවර වැව නිර්මාණය කිරීම ගැන එතරම් ප්‍රසාදයක් තිබී නැහැ. වැව නිර්මාණය වන්නේ රාජකීය ගෘහ නිර්මාණ ශිල්පියා වූ දේවේන්ද්‍ර මූලාචාර්යන්ගේ උපදෙස් අනුවයි. දිගු ලියදි සහිත ටිගොල්වෙල කුමරියායේ පිහිටියේ දළදා මැදුරත් මල්වත් විහාරයත් අතරයි. එදා සාරවත් කෙත්තෑය වෙනුවට අද ඇත්තේ මේ දිය පිරිවැවයි. හෙක්ටයාර් 18ක ඉදිවන නුවරවැව පිළිබඳව එවකට කොළඹ සිටි ජෝන් ඩොයිලි 1812 පෙබරවාරි 13 දිනසටහනින් පවසන්නේ මෙවන් කතාවක්. කන්දේ නුවර වේල්ලක් බැඳීම සඳහා මිනිසුන් 2000ක් හෝ 3000ක් දෙනා යොදවාගෙන තිබෙනවා. මේ වේල්ලේ වැඩ කටයුතු මිස වෙනත් වැඩ කටයුත්තක් කන්දේ නුවර සිදු නොවන බවයි. වලාකුළු හැඩයෙන් නිර්මිත වලාකුළු බැම්මෙන් වැවට ගෙන එන්නේ අපූර්ව අලංකාරයක්. ඒ කුඩා කවුළු නිමවා ඇත්තේ පහන් දැල්වීම සඳහායි. වැව මුලින්ම ඉදිකර ඇත්තේ අඩි 2යි අඟල් 10ක් උස බැම්මක් බැඳීමෙන්. වර්තමානයේ ඇති බැම්ම ඉදිකරන ලද්දේ විලියම් ග්‍රෙගරි ආණ්ඩුකාරයාගේ උපදෙස් අනුවයි. ජලපැතුරුම අක්කර අඩි 704ක් සහ වැවේ උපරිම ගැඹුර මීටර් 18.24යි. වර්ග සැතපුම් 2.1ක පැතිරී ඇත්තේ ජල පෝෂිත ප්‍රදේශයයි. වැව පෝෂණය වන්නේ උඩවත්ත කැලය, බහිරව කන්ද, හන්තාන මෙන්ම දුනුමඩලාව රක්ෂිතෙන්ද ගලන ජලාධාර වලින්. ජල පෝෂක ප්‍රදේශ ක්‍රමයෙන් ජනාවාස වීමෙන් වැවට සැපෙන ජල මට්ටමේ අද ඇත්තේ අඩුවක්. එදා සාරවත් කුඹුරයායකින් මේ ප්‍රදේශයේ සශ්‍රීක වන්නට ඇති. විටක නිල්ල පිරුණු ගොයමින් සේම රන්පෑ කරලින් බර වූ ගොයම පිස හැමූ සුළඟ වෙනුවට අද හමායෙන්නේ සිසිල් තියරල සිඹි සුළඟයි. වැව දෙපස පිහිටි මාර, මැයි, සල්වැනි වෘක්ෂයෝ අතීතයත් සමගින් මුහුපුරා ගොසින්.
වැව්දිය තලය දක්වා පැතිරුණු අතුයිති වලින් රූස වූ මේ ගස්වැල් එදා ඉතිහාසයේ හොඳම සාක්ෂිකරුවන්. ඔවුන් නිහඬව ඒ අතීතය සඟවාගෙන සිටී. වැවමැද පිහිටි කුඩා දූපත හැඳින්වෙන්නේ කුණ්ඩසාලේ හෝ ජයතිලක මණ්ඩපය යනුවෙන්. එය රජුගේ විවේකස්ථානය ලෙස භාවිත කර තිබෙනවා. වර්ෂ 1850 වන විටත් එහි අෂ්ටාශ්‍ර කුටියක් තිබූ අතර ඉංග්‍රීසින් විසින් මහනුවර අල්ලාගත් පසු වෙඩිබෙහෙත් ගබඩාවක් ලෙස භාවිතා වී ඇති බවයි ඉතිහාසයේ සඳහන් වෙන්නේ. දළදා මැදුර ඉදිරිපිට ඉවුරේ පිහිටි සුදු පැහැ ගොඩනැගිල්ල උල්පැන් ගෙයයි. බිසෝවරුන්ගේ ස්නානය සඳහා මේ වෙන් වූ අතර අද එය පොලිස් මුරපලක් ලෙසින් භාවිතයට ගැනෙනවා. වර්ෂ 1806 දී උල්පැන්ගේ නිමවා ඇත්තේ වැවේ සහ ඉවුරේ කොටස් දෙකම සම්බන්ධ කරගෙනයි. තුන් පැත්තකින් ජලයෙන් වට වූ උල්පැන්ගෙය දෙමහල් ගොඩනැගිල්ලා. මේ මහනුවර වැවට කිරිමුහුඳ කියලාත් කියනවා. ඇත්තට මේ කිරිමුහුඳ කියන්නේ මහනුවර වැව පුරාතනයේ හැඳින්වූයේ කිරිමුහුද නමින්. ඒ පිළිබඳ ජනප්‍රවාදයේ එන තොරතුරු නම් මේ ස්ථානයේ කැණීම් කරන විටදී හුළංගමුවේ ආචාර්යා නම් දෛවඥයාගේ අනාවැකියක් සැබෑ කරමින් කිරි ඉබ්බෙකු හමුවීමයි. වැවේ නැගෙනහිර කොටසේ කුඩා පොකුණක් තනා ඉබ්බාගේ වාසයට වෙන්කර දී තිබෙනවා. පුරාවෘත්තයේ කෙසේ වෙතත් අදත් නිදැල්ලේ අවුරැස් විඳින ඉබ්බන් වැව වටේ ඇවිද යන්නෙක්ගේ නෙත ගැටනු ඇති. නිදහසේ වැව වටේ ඇවිද යන්නන් මෙන්ම තුරුසෙවනක පුංචිම වේලාවක් හෝ එහි රැඳී වාඩිලාගෙන වැවේ සිරිය නරඹන්නෝද වෙති. ඇතැම් විට ජීවිතයේ අමතක නොවන මතකයන් සිතුවමක්සේ මේ වැව්විමේ සිතුවම් විය දිසයාවයි. වැව්දිය සිපහමන සුළඟත් දියකාවුන්ගේ අපූරු රංගනයත් නෙතටත් සිතටත් සැහැල්ලුවක් එක් කරයි. වැවදියෙන් තෙත් වූ පිහාටු ටික වේලා ගන්න මදකට වැටෙන මේ අවුරැල්ල හොඳටෝම ඇති. වැවදිය මත ඇඳෙන හැඩතල හරියට සිතුවමක් වගේ. අවුරැල්ලත් වැහිබර වලාවන් සුළඟත් සමග එක් වී වැව්විමේ සොබාදහමේ අපුරු රටා මවනවා.
වැව වටේ රවුමක් ඇවිද යන ඔබට වැව නිසාවෙන් ජීවිතය සරිකරගන්නා මිනිසුන් බොහොමයක් මුණ ගැසේවි. අතබලා ශාස්ත්‍රයක් අහගන්න කැමති නම් එන්න මහනුවර වැව රවුමට. හරියටම කියන්න. මහනුවර වැව්පදසට අයිතිවාසිකම් කියන පිරිසක් තමයි මේ. කොහොමද? පාළුවෙක් එහෙම වුන්නේ නැද්ද? මේ අපූර්ව සතුන් තමයි මේ පරිසරයේ හැඩය තවත් වැඩි කරන්නේ. මහනුවර නගරයේ සංචාරකයෙක් දෙන ඔබට මහනුවර වැව් වටේ රවුමක් යනවා නම් මේ ඈ නිතර මුණ ගැහෙවි. වැඩි කලබල කරන්නේ නැහැ. වැවදියෙන් පෝෂණය වූ විට වැඩිවන දියකඳ බැස යන්නට මධ්‍යම ප්‍රමාණයේ සොරවුවක් ඉදිකර තිබෙනවා. වැවේ දකුණු වම් කෙළවර පිහිටි බිසෝ කොටුවත් සාමාන්‍ය ප්‍රමාණයේ එකක්. වැවට ජලය සැපේන ජලාධාර සිඳී යාමත් නිසාවෙන් වැවේ ජල මට්ටම අඩු වී ඇති අයුරු පැහැදිලිව නිරීක්ෂණය කරන්නට පිළිවන්. අද සෙන්කඩගල රාජධානියට අපූර්ව හැඩයක් එක් කරනවා. මහනුවර වැවේ පිහිටීමත් වැව ඉමේ පිහිටි ගස්වැල් නිසා වෙනුත් නුවර වැවෙහි සොඳුරු බව තවත් වැඩි කරන සාධකයන්. වැවදියට නැමුණු අතු ඉති සහ කොළ වැවදියත් අතර ඇත්තේ අපූරු ගනුදෙනුවක්. තුරුසෙවනේ ඇවිද යන ඔබට වැවදිය පිසහමන සුළගේ පහස විඳමින් වැව වටේ පුංචි බෝට්ටු සවාරියක යෙදෙන්න සිද්ධේවි. සෞම්‍ය දේශගුණයක් පිහිටි මහනුවර වැව වටේ නිදහසේ ඇවිදයන්නෙකුගේ සිත්හි ඇතිවන්නේ චමත්කාර සිතුවම් පෙළක්. The temple. Rituals are performed at dawn, at noon and in the evening. The tooth is in this upper chamber in a casket of gold and is only revealed to a chosen few. The sacred relic is symbolically bathed with a herbal preparation made from scented water and fragrant flowers. This holy water is believed to contain healing properties and is distributed among those present.
Once a week, mothers gather at the temple with their babies. All these little babies are waiting to be taken in to be blessed by the priest so that they have Buddha's power with them for the rest of their lives. They're given a little white piece of string to wrap around their wrist, which shows that the Buddha is with them from now until they die. And it's thought incredibly important that they get the Buddha's blessing right at this early stage, because everything that they do from now on, all their intentional actions, what they think, what they say and what they do, their karma will affect how they are then reborn in the next life. Karma is one of the main concepts of Buddhism. It's a belief that any of our intentional actions, both thought and deed, will be mirrored by something similar happening to us in the future. So if you harm someone, someone will harm you. This principle of cause and effect can bring consequences that are either good or bad, depending on what it is that you've done. Because Buddhists believe we have many lives, this good and bad karma can generate consequences both throughout this life and long into the next. Karma is what you do. The word literally means deed or action. But the Buddha said that all karma that matters is what is morally good or morally bad. And you decide what to do. Now, we must remember that for Buddhists, your life goes on beyond what we normally think of as this life. In fact, you are reborn an infinite number of times until you manage to bring that to an end. Buddhists use a metaphor to help explain what karma is. They say that if you sow thistle seed, then you can't expect apple trees to grow. And that is very clear. It's a basic principle of cause and effect. And as a historian, I know that that principle has real validity. We are all affected by our past, and our past and our present together informs our future. So when the Buddha said that we should be mindful of our intentional actions, of our karma, and that our highest authority is our conscience, then he was making real sense. And he was also clarifying something about what it is to be human. Of course, the issue is that karma can be both good and bad. And in Sri Lanka, the fallout of action and reaction, of cause and effect, has been brutally tested in recent years. For nearly 3 decades, the country has been locked in a violent civil war, in which close on 100,000 people have been killed. Sri Lanka is only now emerging from this debilitating conflict between the Hindu Tamil minority and a Buddhist Sinhalese majority. The Temple of the Tooth was badly hit and partially destroyed during the war. It's now been fully restored. Buddhists believe this cycle of death and destruction can be broken. They assert that by following a certain path, it's possible to break out of a continuous round of life and death and rebirth, which in Buddhism has a name: samsara. And samsara is the concept I'm going to investigate now, as I move to the next wonder of the Buddhist world. Once Buddhist ideas had flourished in Sri Lanka, Sri Lankan monarchs sent emissaries to adjoining kingdoms in Southeast Asia to carry the Buddhist message. By the 11th century, Theravada Buddhism was well established in Thailand, and here in Bangkok, close on 90% of Thais are now Buddhist. The reason that Buddhism has thrived so vigorously and tenaciously here is because right from its very outset, it's had the support of Thai kings. A king here can aspire to be a Buddha himself. There was one king who was actually a monk for 25 years before he came to the throne. Every time the royal family builds a new palace for itself, it will also construct next door a monastery and a temple complex as a kind of outward sign of its righteousness and commitment to the Buddhist cause. And here in Bangkok, the temple complex is certainly fit for a king.
This is Wat Po, our next wonder of the Buddhist world. It's the largest and oldest temple complex in Bangkok. It's home to more than 1,000 Buddha images. The complex includes a temple, a working monastery, and a large courtyard with a forest of stupas thick with exquisite handmade lotus motifs. And hidden within its own palatial hall, the golden reclining Buddha. The gold Buddha is 141 feet long and 49 feet high. Started in 1788, it took over 5 years to build. This is one of the most stunning, gobsmacking works of monumental art I've ever seen. I have to say, I love its audacity. I love the fact that it says, look at me, look at what mankind can do when he manipulates raw materials to create a thing of beauty. Because here there are thousands of fragments of mother of pearl used and 153 plates of gold. But what it doesn't seem to me to say is that this is an incarnation of the middle path, that essential Buddhist notion that extremes and excesses should be avoided at all costs. Because there's no doubt that this is a thing of opulence. It's enormous, it's gorgeous, and it's very sensuous. In history of Thailand, there are a lot of large-scale reclining Buddhas built all over central part of Thailand. Because to build reclining Buddha, it's not a very easy process. Because most of the reclining Buddha is not made from casting. It's made from bricks, plaster, or cement. It's considered a very respectful image. So it must be decorated with very valuable materials. And of course, the most valuable materials for decorating the image of the Lord Buddha should be gold. Gold in Buddhism symbolises the sun or fire. The most valuable of metals, it's accorded a sacred status through its association with Surya, the sun god of the Hindu pantheon. For Buddhists in Thailand and other South Asian countries, gold is an element that signifies homage. A gift of gold is the ultimate demonstration of one's piety. Samsara effectively constitutes a cycle of birth and rebirth. And as long as we are in samsara, we are reborn innumerable times, moving from one existence to the next. We can be reborn as a human being, as a divinity, or you can be reborn as an animal, etc. Tell me what you think samsara is. For me, it's not just the physical picture of, the circle of being born and aging and dying. For me, it has something to do with the state of mind as well. That you have to deal with your bad emotions. You have problems, you feel suffering, feel frustrated. You don't know how to deal with it. But this is just a small sample of bad things that happen to you. You just go on and on and on, you can find a real peace or happiness. The Wheel of Life is a common visual depiction in Buddhism. At the time Buddha started to teach, many understood life as a relentless cycle where all were born, grew old, died, and were reborn in another life. It was an eternal morass from which there was no release. But Buddha felt that an escape was possible. He taught that through one's actions, karma, and through a way of life that was characterised by wisdom, morality, and compassion, via meditation and the triumph of the mind over craving, desire, and excess, it was possible to achieve enlightenment, nirvana.
He believed that this enlightenment would empower ordinary people to break free from samsara. This idea gives Buddhist funerals a distinctive character. Those present mourn their loss, but also hope that thanks to their beloved's good karma, the dead are at least one step closer to enlightenment, that they have the chance of a rebirth as a better being who one day can escape samsara. What goes round comes around, that's what I believe. This body is just like a house that we rent for a while. After we die, we have to find a new place to live. It's impermanent, it's just temporary. So good Buddhists believe that we should do our best in this life to guarantee the better place after we die. Buddhists say that there is only one certain way to break free from samsara, to eliminate the desires and the passions and the distractions of everyday life. Now, of course, that is very easy to say, and it's very hard to do. So, over the centuries, Buddhists have employed specific, rigorous methods to break free from all of this, from the troubles and the temptations of the real world, and to set themselves on the path to enlightenment, to nirvana. And that is the truly radical thing about the Buddha's example. His belief that each and every one of us has the capacity to achieve liberation, to achieve our own enlightenment. It took the Buddha years to arrive at this radical belief. Ideas he developed through his own personal experience, in particular, an intense form of meditation. And it is Buddhist meditation that I'm now going to experience in our next wonder of the Buddhist world. Buddhism continued to spread throughout the medieval period. Come the 13th century, and Buddhism was flourishing in the Khmer Kingdom, modern-day Cambodia. The temple complexes here at Angkor are our fifth wonder. Angkor Wat began life as the sacred palace complex of a Khmer emperor who, in fact, favoured Hinduism over Buddhist ideas. These aren't just buildings, but have a grand ambition. The whole complex is said to be a symbolic representation of Hindu cosmology. The original temple honoured the Hindu god Vishnu and incarnates the centre of the physical and spiritual universe, a mythical mountain. A series of 5 rectangular walls represent other mountains, and the moats here evoke the cosmic ocean. This place reeks of a combination of earthly and divine power, and of the close-knit relationship between gods and kings. And of course it was a belief in that relationship that inspired the creation of this complex in the first place. But for some people, it was just too exclusive, too strictly hierarchical. And Buddhism offered a solution. It was the Khmer Emperor Jayavarman VII who converted to Buddhism, and his regime marked a clear dividing line with the old Hindu past. Before 1200, art in the temples mostly portrayed scenes from the Hindu pantheon. After his conversion, Buddhist scenes begin to appear as standard motifs. During his reign, there was a focus on building libraries, monastic dwellings, public works and more earthly projects accessible to the common people. So history in Cambodia takes a humanist turn. As Buddhism rises in popularity, you find images of the Buddha and his followers emerging everywhere in the architecture, in gates, in walls and in temples. So now, Angkor is showing the world a more human face.
The Angkor complex is a prime example of the classical style of Khmer architecture. By the 12th century, Khmer architects had become skilled and confident in masonry, facing the monuments with intricate sandstone blocks. Angkor Wat is famous for the harmony of its world-class design. Architecturally, towers shaped like lotus buds are characteristic. Half galleries broaden the passageways, other galleries connect enclosures, and terraces appear along the main pathways of the temple. The walls are decorated with bas-reliefs, showing Hindu mythological figures and detailed narrative scenes. සදහම් සිසිලෙන් සිත් සනසාලන්න සිත් පහන් දැල්වුම. පීදෙනා හුස්මේ ගැවසෙනා මිහිරමේ දවටලා ඒ තමයි මෙලිබන් එන එනා මිහිරමේ රසදිනා මැලිබන් 60 වසරක යහගුණාභිමානය සමරමු. මේ රූපය ගොඩක් සංකීර්ණයි. වර්ණදේ දෙවිය මෙතන සරලව පේනවා. දේශය තොරතුරු තාක්ෂණයෙන් සවිබල ගන්වන බ්‍රෝඩ්බෑන්ඩ් තාක්ෂණයේ ප්‍රමුඛයා වෙතින්ම පමණක් සුපිරිතම අන්තර්ජාල ප්‍රවේශය ADSL2+, VDSL2, 4G LTE, FTTX සමගින් Wi-Fi ශ්‍රී ලංකා ටෙලිකොම් එකම රටක් එකම හඩක්. ක්‍රිස්තුපූර්ව 250 දී දෙවන පෑතිස් රජදවස මහින්දාගමනය ශ්‍රී ලංකාවේ පොදු සංස්කෘතියක ඇරඹුම සනිටුහන් කළ ඓතිහාසික සිදුවීමයි. පසුව සංඝමිත්තා තෙරණිය බුද්ධගයාවෙහි බුදුන් වහන්සේ බුද්ධත්වයට පත් ස්ථානයේ මහා බෝධීන් ලබාගත් ශාඛාවක් රැගෙන ලංකාවට පැමිණීම තවත් ඓතිහාසික සිදුවීමක්. ලක්දිව දඹකොළ තොටින් මෙරටට ගොඩ බැස්ස බෝධිශාඛාව සහිත සංඝමිත්තා තෙරණිය ඇතුළු පිරිස මහත් භක්ත්‍යාදරයෙන් පිළිගන්නා ලද්දේ දේවානම්පියතිස්ස රජතුමා විසින්. මහත් හර්කරින් වැඩම කරන ලද බෝධිශාඛාව වර්තමාන මහා මේඝ වනයේ ක්‍රිස්තුපූර්ව 249 දී දෙවන පෑතිස් රජතුමා විසින් රෝපණය කරන ලදී. ලෝකෙ පටන් ගන්නේ අම්මගෙන්. හොඳම දේවල් තෝරලා හැමෝටම කලින් හොඳ නරක බලලා අපිට බෙදන්නේ අපේ අම්මා. තාත්තගේ ආදරය තේරුම් ගන්න තාත්තා කෙනෙක් වෙන්න ඕනේ. තාත්තලා අපිට දායාද කරන්නේ පරම්පරා ගානක ගුණ යහපත්කම්. ඒ වගේම තමයි හොඳම දේ පමණක් ඔබට දෙන අපේ පොරොන්දුව. පරම්පරා ගානක් යනකම් එහෙමමයි. මෙලිබන් යහගුණයෙන් තව තවත් ඉදිරියට. සිරිදලදා සිරිවරුණා පැදිගයනා යුරුවසනා කිනා සුබ ලකුණා නැත
හිතට රුසිරු කනට මිහිරි රැඟුම වැයුම සමග තනා සියලු ලකම එකලු කෙරෙන දකල කුලෙල බලන දනා සහන සපිරි ඉසුරු ලෝක අසම සුවය සනසවනා නිබඳු මහිම පුහිද කියන ඇහැල මහට නුවර විනා සිරිදලදා රැකවරනා ඉත සිතිනා පිරිනමනා සිරිදලදා රැකවරනා ඉත සිතිනා පිරිනමනා සම්බුදු සිරිදලදා සම්බුදු සිරිදලදා සම්බුදු සිරිදලදා සම්බුදු සිරිදලදා සම්බුදු සිරිදලදා සම්බුදු සිරිදලදා මේ රූපය ගොඩක් සංකීර්ණයි. වර්ණදේ දෙව්විය මෙතන සරලව පේනවා. දේශය තොරතුරු තාක්ෂණයෙන් සවිබල ගන්වන බ්‍රෝඩ්බෑන්ඩ් තාක්ෂණයේ ප්‍රමුඛයා වෙතින්ම පමණක් සුපිරිතම අන්තර්ජාල ප්‍රවේශයක් ADSL2+, VDSL2, 4G LTE, FTTX සමගින් Wi-Fi ශ්‍රී ලංකා ටෙලිකොම් එකම රටක් එකම හඩක්. පීදෙනා හුස්මේ ගැවසෙනා මිහිරමේ දවටලා ඒ තමයි මැලිබන් එන එනා මිහිරමේ රසගෙනා මැලිබන් 60 වසරක යහගුණාභිමානය සමරමු.